Lemba armya michi hala ka myanii si aku michi mi ka myantinii. Michi mi ka dri holo hunubo. Michi ka aba akun rade. Jalyan sere ganda so atu japa atu. Jalyan sere ho myohana. Harchi mi myanga butu. Harti mi myanga butu. Pido kamo anu jalyan ka su taru mi paru ha butu. Hadaroto aba sere ka myoro taso mi pasin ha butu. Kiidi apin so miyu burila, ui supun, upyo supun hoku, rego reri bula, mudo supun ho, sulo supun ho, rea bula, halu halu dulinla, sulo michi halu kutre, gant lyaso, sukur lapa, bot sulu, dodrla, michi lemba hala, anu aya pado. Lemba soka duane, niitampa pe hala kakakele. Michi halu ka akun abatere, mo ka diri hulomi, dokene dupa hala, ganda so myoate. Rego renu si niitampa pe hala, miji migun chindra nimi takakele. Rego renu mi ka lukone. Upyo supun hoku, hisin supun hoku, aba mali ane kiji ka ohopa, tagian, tapi, tin, ho tumo hala midin pulye oho dute. Tagian bo ka oho asi linku ne. Ngunu Tanii atang ka linko. Tagian si ngunu Tanii ka aba bakung pa jido. Tapi, tin, ho tumo ka oho he. Tagin, Hills Miri, Adi Galo, ho Nyishi atang ka linko hala lukodo. Tagian ka oho pa to hala linte. To ka oho pa tagian hala linsite. Hura pa, tagian ka oho pa hura to hala linte. Ho to ka oho pa so hala linte. To oho pa yane he to teli. To so hala he eka belun dulin kune. He so oho, he so ngunu ka seka berso duaku. Ho teli oho pa ngunu hari bulami hangumi he oho pa. Ho ane rone, pano rone ka, nyime rone ka oho pa, aba pa babin pa oho pa. Aba tayu, baro tayu ka, ane wendi, nyime wendi ka oho pa, he solo hudo pendo. So oho pa, ngunu huchi dali si, he tene nyi, debo nyi. Ho he so ka oho asi, hera deri bulini kune, bulini, he so taso. Hala he ato taso, sodo taso. Hala he so ngunu myoko muliote. Bedu aba darbo, darkun darbo. Hala he kemi he eka ben nando. He so oho pa so taso mi he luko bulila. Hokla taso oho pa cho, hera he ho oho deri busi kuklila. Ho taso darbo. Hala ne he duto ne. Darbo ka oho yakune he aba darbo darkun darbo ane oyan hodu huyan la he ngunu seka hija nyika ngunu debo nyika. He anu nukun aba bakumpa. O he kemi he armian budo. Ho he darbo ka oho he kune he tene nyi debo nyi he belun duto kune. O tene oho pa dere hija nyi. O he debo oho pa o delyan, rade, tayun, tajun hala he dulin kula. He delyan oho pa mudanta gemi armian budo. O rade oho pa ngunu michi simi armian budo. Tayun oho pa duta simi he mian budo. O Tajung oho pa bamin simi hii armyang biido. Hopa hii belungku aba ate ka popi miji sarmi migung jiko nii hii kane ke ngiimi hii ngunu tagii la luko lusi donii. Ho hii sisi hii luko biidu. Hii darbo diibo hala lutiiku. Ho diibo delan diibo rade hala hii lutiinii. Hii akun rade, aba rade. Hii ngunu ka michi ka lingko aba ba kunja, anii kunja, akun rade byoke. Akun rade byoke. Akun rade mi, mo mi hii, ho ngunu akun diibo, ho mo ka aba selkilnii. Hii kurupen hula keme penchela, ganda jihu nenchan jichela. Ho akha tangka luko, hiimi malang tasam persala, hero malang ganda chesala ka luko, kurupen hu keme penchela. Ngunu ka jalan sere harchia tiika ganda mi byoke, ato rade mi penii. Jalan sere harchia tiika ganda mi. Ho ato rade mi hii ganda pelinii, nenchan pelinii. Ho ngunu ka jalan su ka su tarumi. Hii parua bula aba sere ka sere taso mi pahoa bula. Hii so ngunu ko so michi lemba so ato rade dutupa hii mo mi hii ganda jilinii jibilinii duake. Hokla belung rade oho pacho ngunu ka akun michi aba michi dulingkunii. Hii rade oho pa dulingku lala ho michi duku. Ho michi oho pa ya kilcho belung hera hii diri bune kilinii. Hii michi oho pa to, hana, tado, rade, mita, lebia. Hii to, hana, tado, rade, koji hera, mita, lebia, hiika hao mihu. Hala mala siika pulye yang wesi michi ka oho pa belung dulingku ke. Hii ngo luko donii si, ho to hana donii si to oho pa. Ho ngunu michi ayo ka taita haka duko si. Hana oho pa ngunu chilyang sebonyi ka uru atang ka duko si. Tado rade ka oho asipa. Hii ngunu ka siika dule anu abang atang ka duko si. Kojin hera donii si tanya ngiika anu abang atang ka hii melangka hii kojin herang ka duko si. Mitang lebia si hii dusu dilanyi mi armyando. Hii belungku aba ate ka popi miji sarmi migung jiko laka besiko ayu konii. Sisi ka ngiika luko nii hiim kane ngunu ka rego rea laka ento upyo supung ka rego rea laka ajo ajo ablaka hii ngunu ka michi atu ka dulingko mi hii ngo hii kane cho hii ngiik dalipa aba ate ka ichuche miji jiko la amila nii miji tonsor abang pyo chibari henyo la hii ko ka tag laka ngiika chinii mi hii kane cho hii belungku chindo nii. Akun rade, jajan sere ho myoala, diri hulo mi bulinte. Mo ko ke, akun michi ka lingko hii do. Akun michi ka oho asi hii dusi kula, silo halu kaipa lemba akopa duku. Lemba ka botsili, sikor lapa mi kakako ho lembo sa, subusuko, yugyandoko, yasilingko, sichodoko, leu pamudoko, atami kakako ho, michi lemba sitra anu sancha gyachala, ayapa kapado. Michi lemba ka botsili si, arambo lembo hoke dori bula, ayoloi dochado. Si belungku, hii kapyo japa ngunu ke lanta lembo la do. Lanta lembo nii si ho lemba okla ho toda dai to bula leyu lim bula. Ho hii hiika bogo siika argo linjo bula hii linko. Hiika bilo ayuja ke hii aji lembo pa. Ho hii dola doto hiika hiike mike hii bilo keja hii aba ate lanta lembo. Hala hii sisika armyang binii. Ho siilo jalo pa hii lanta lembo la hii do ngunuka michi lembo tare siilo nitipa miikoto la doku. Ho hii ka halyang lembo hii limpene. Ho michi lembo mi hii potu bobla hii lanta lembo hii lila. Ho jabyo lembo to bula hii ka pechi ho hii chadine. Ho ke rapa ho so dakuro akula. Dakuro akula. Ho akula ngunuka leyo hii adokuke. Leyo akula hii ngunuka leyu sumero dakula ngunuka leyu o nyatanja si ui takun sanii boedu. Ui takun siika sanii si hii ngunu Tanii miilao nyima. O bilo ka ami aba atan tare lukone Tanii miilao. Kone abika no leyu sigyao o nyima. Ngunu michi lemba kontii si ui takun dunii. Hala hii ludo siilo jalo pa nyijema pe hendo. Siika ui takun sanii si mi ngunu akha agumpa ho sumero pa hii myantala hala myambudo. O hiika ui takun tare hii anii hii bilo ngunuka yapa atuo darneku. Hii ho niitinii rola da hii kai pa duto. O siika ui takun si siilo atu oho sansi chakula hra niitinii ropa hempe kai pa siilo sala duku. O ngunuka to oho hana oho mi, o kojin oho hra oho mi, o tadora deka, o mitan lebiaka ho miilangka oho atami hii eka yasi yamu mi hempa madopa. O pailangola, o lyanti lyala goro gola hiikimi akhatan hii armyambudo hii ui takunka. Hiikimi hii belungku luko bujila. Ho ke ho hii ho pachi dabo bula ngunu ke hii leyu subu la akodo. Hiika leyu subu nii hii chiluputo ke bodine nii chiluputo ke bola. Ho ento ngunuka Tanyamputu school so lindila. Ho chiluputu ka hiika sigao pa ho todin kelila ho ngunuka hii ento lanta lembo hra niidin lindo kukli. Ho bilo akhata myole bu pata niitre hiiko patre inge. O sisika lanta lembo patre inge. Ngunuka leyu subu pa hii biloka ayu paka hu subu pa hii hala doke. Ho ke hra hii ngunuka lemba o hii dacha bukula. Dacha bukula tanyang subu la do. Tanyang subu si ngunuka anu aba hii miila tanya tangka. O uru miilanja hii bilo cheng do hungkung la hii o ude chwe chwe dostonii. O eka dostonii. Hiika hii ho miilang ngeka tanya anu aba uru ata adinka dulinii. Hiipa hii subu ho ento ura ala dolinii. Hiikimi hii tanyang subu la hala hii miala o siilo jalo pa do. O site hudri hudri ke belungku. Ho ke dacha bula nembu subu la do. Hiika nembu subu hiite akha armyang binii. O ka aba ate ka nembu subu la ka armyang nii. Hii ngunuka michi akan yugyang niidinya do. Niidinya do hiike hii nembu subu ke. O hiikimi hii akha tangka luko siilo jalo pa ngunu takha gema. Hii ngunuka o michi akanka akan yugyang. O yugyang simi hii ngo luko donii. Hii yugyang ngunu myoko dubu anyao myoko mudu. Myoko alio ngunu alilalo du. O alilalo lala. Ho alilalo niika mihi mihi hii nyahu atami ngunu supung kendu. Ho papung paju ho eka halola. Ho lyago parom sa parom mi lalola. Alo aki mi lalola. Yugyang ato hii dungula. Hala dula hii myoko ho ala hii yugyang si hiike pake lidonii. Ho hiika hao hii ngunu abang kirimi. O hiikimi hii ngunu myoko so gyochala gyolula. Ngunu mi niidi niipin tiiniipa sumusunda muniipa. Hala hii ichuche lyantu goro lyanupa la hiike pake hii ngunu myoko simi hii eka donii. O eka ala hii yugyang si hiike pake hii lidonii. Hokla ho hii dabula ngunu ke tayura subula akodo. Ho tayura so ho hii petasane kai akoduto. Ho tayura hii dune si ho jirara. Ho hiika done mi sune hii lusu done ho tayura subula hiiko dabula. Ho hiika tayura petao sumioro beala ho ui meala hala hii ato. Ngunu ke hii ho petata ha kodula ho ayujao ke ho dude dude dula. Kolo bulyo benyang konyaya hii adoma pa hii teneku gineku. Ngunu ka lemba so hii iso pache so dabola tena subula akodo. Hiika tena subu nisi ngunu tena sechoka yashitoko, tena rinyoka duko. O mi hii armia miantanala tena subula ho hii tena sechoke yashitola ho segandola ho subu do ka dobola ho lembo dobola done ho tena rinyo halo done si si hii halo armia pa miantanangkula ho hii subu armia mi tena subula miankula hala ke miandone. Ho ke ho dacha bula ngunu ke tanya yugyang subu do. O tanya yugyang subu site hii yugyang ako. Ho pujo lukote yugyang ka dirimi hii lukote hii tanyang ka yugyang ako ka subu ke hala hii belungku melami hii ngo lukopake. Ho ke ho pache dalio ho pache o hii dabola hii ngunu ke ui subu hala hii akodoto. O hii kutre hiika ui subu ka do subu doko si o ngunu anu abang ka duko. O chilyang uru subo uru ka ngunu ka anu abang ka melangka duko. O ui subu la nempa pe miantene la takele bilo anyao hii sulubang do hii butola ho lembo ka subu ka hii ache ano ache seline. Ho bilo anyao ho isuche nene ka seka ho ui soi buso la hiika hiike mi hii ano lupa sela. Hala hiika buso ke pa ui subu la hii selo jalo hii miantokula doku. O ngunu jalo bilo atuo ago solintela kamo sop setekula inso hii buso mi hii anang kumpa hala hii ui da dudu hala hii ludopa hala ke hii dotola hiike pa hii ho akhata hii ui subu la hala hii miankula hii miantokula dokune. O belungku hokla hiika ngaka ui subu hiika hiikokla yugyang to dindo. Ho ngunu michika o lembo hii iso lindin doku. O inka hiika lindin ko ka subu mi hiimi ngunu yugyang subu la hira hii armian doke. Hokla ho kelion dai budala ho hirapa hii ngunu ke nenchi rego subu hala nenchi subu la do hii ate alyang ka ude ka hii ukoda liopa ho lindin kula ngunu ka nenchi rego ho lindin do. Hii lindin la hiike mi hii nenchi subu la hala armian ke. O nenchi site halo dri pa lido o bilo nenchi daji o hala hii dutola ho paselo ngunu kedi armia mi o ka nenchi hala hii armian kula o nenchi rego hala armian kula o kedi te o bije te nenchi bije hala do. Hopa hii si kedi site halo armian pa hii miantakula halo byoke hii hu deri ke o henen deri ke aya deri ke hala hii belungku nunum lukopa ho ka lukopa ke o pujo da jalo melanja tag tola. Nenchi rego hawa hoke hira da bukla dilan dusunyika duko kapado. Dilan halu si bilo anu abdula michi ho toro japa dute. Silo dilan halu si tonyokula udi atantere hemkane nyikuma. Dilan ataka duko bungko hopa subu biae biala dusu atangka duko biloka dusu nitin luka habun luka duko dudo. Ayu ho dusu so miamia tatu pere malan dote. Heka miamia pere he torla dukan la mi mi agyang mudan la ali ala ho apo ho goker goker uni gedopa mete. Miamia agyang mudan lio miamia mi emin gyala yatang nyi pula muli ho agyang une he mutku. Haka miamia ni tamane nyini kupe hengkele. Haka miamia pere Ho ngunu dure dina mi ka yam ya yo. Mo mi mo harla guk ma pa hii. Mo mi hii ja hii beneku. Jago. Hii dusu otre nyamya pere done. Bilo anya ho dusu otre pamu dola munchi agyan hala dotii. Kamiso agyan ho ben nyikuma pa agyan mi selo bukuma. Dilan hotre yugyan do. Ayu hoke dot pa dori bulaka done. Ho akatan yugyan besi besi becha bete. Dilan yugyan bilo ke ayu kaka yugyan dotu ja paka dori bulaka done. Haka yugyan ho bilo akun bakanu hii beri bula, akun penji beri bula, nana beri bula, amo beri bula, ajune pa bela. Hii yugyan mi bela hii bilo hii bene. Hiika haba ho ayo chahila duli atan ka yugyan mi kapado. Ho ngunu ka duli yugyan tre hii bilo. Ho ato pija, ji pija. Hii beri bula. Myoko benu ni nyikenya la nu lunu. Ho nyikenya la mo bere bere bela la. Ho dubo weu. Dubo abao jarbo besi. Jarbo abao tambeu. At tambeu. Ho hitre hii. Hitre papun dola, paju dola, jago dola, sa dola. Alo aki. Hii. Odola hii bilo ja hii ayoku. Kheninja pa ngunu ke hitre. Dogo hii dori bula dotu dogo. Ho subu boy don si tena to tena rinyo la doto la tena subu pa. Hii dori la dotu. Haka tena yasi. Hii ano yasi. Ho daru ya ya ya. Hii ho daru lio. Ho mo. Akang. Laki hente laki la. Hii daru ya laki ya daru ya laki ya daru ya laki ya. Dori ya gubula. Hala jela. Homan kanu une sere gejalo pa. Ho eche bilo setu aha la ha ni ayo aki aha setu aha. Haka ha nu malam harta selaja. Ngunu ka hii tenaya sija. Hii halaja done. Ho hemi da sia bula. Ami yasi la ngunu ke. Do ami yasi. Ami yasi mi. Hii harta sela. Hal harko ako. Dola ami. Ho asi mi hii la harko hii harta sela ja. Ho koke mi mala hii ha ula ami mi ki harko sela. Harla hii ha ne. Ho la pansi ngunu la panso hii ngunu ka tadora de la panso inso hii sebi mo jo chala do to numpa na la kakele la chi ni ni mitola. Ho yoni ni ni pe mo do ni la la. Ho mo lu hii sala ni pya pi ni sikne me pya na le ta ni pya mi le pya la ye soryo sala. La che luang kele. Ho haka luang kele sulu nempu harcha getola. Ho sulu nempu kawa chikawa cha mangkele umyana do tola. Ai chi umyana do na himi ngunu hii. Ho pamu agyam pa bukula michi atui. Mana je ngunu sim pamu agyam bukusala. Hii pamu agyam. Ho buako la dim pula ko pamu yana. Hala ngunu hii ko. Ngunu hii ko aki ako hii dale kula. Hala hii modu. Ho ime yala ni si mo kaka. Hii ho si bitre ka chako. Ho ime malami ka ngunu ka. Ho hii nenya nena ime menje nang kono. Ime mo kono. Ensi hii ime yala na. Se si lubu dunu. Agung gidla japing gidla du. Ime yala. Hii michiat ka. Malanja ka. Nyahini ti ane supun puya sala. Hemi pundo. Pungo hemi apun piola. Hala pundo. Myoko pulo ho alila lalaka. Pigyan hunu ka ikanu ho pamu agyan ho chala. Kira ho ke agyang pa bula hiidu. Ho pamu agyang bela hala, sanu busa busa ho bela. Bilo tinari nyomi dule khoda beri butii. Jajang sumi dule pija beri butii. Seker pamu mi dusu abung beri butii. Ho dip langku mi michi taso beri butii. Kami ho akha atang ka nyuk mali ho anu atang besikula munyatii. Seker pamu mi beni dinarambo ke beni. Yasang sangke yasang ke. Ho jajang sulo rami ka beni dule talo ke beni. Nike yasang ke dule talo beni. Ho dule budaka beni mi ngo bes randa bes kuklila heka yasang semo ke him tinari nyo ke armiane. Dip langku mi ke beni michi taso nyoko nyibu ke beni. Ite semo sang ke. Emi orang la du, emi orang hang be masike. Hala sike ngunu myoko ajo supung la sike supung stone. Nyimu supung, mirobo supung sula pula sike. Yata nyem do dola hala sike mustone. Ho himi ngunu nipa bedula. Mo mi ngunu jani kon pala. Hala sike ngunu bestone. Achuche dol peli alio ngunu mi jangur lupala. Ya siam ka ya mulya alio ngunu mi che jangur lupa hala sike ngunu besune. Hipa sike ngunu ato ato paro bulela. Papu bulela. Papu mi duko nenchempa sani kare ma arong atibila la la la. Duko nenchempa la ngunu bestone. Ato paro mi atu bulnan ma atu kai bulnan kai bulas ke bustone. Ho ngunu kerasan ke heka sandu ko bu bu hra he abula. Ho ni jiani bulela. Yatang bulela. Ho paro mi ho ngunu mi jiarcha bulela. Apa ali bulela, ali bulela. Ngunu hala cho betone bilo. He ngunu mi mo achi do pa hang ja mo masike. Ngunu mi jani paske ya siam mo pa. Dol peli ajo pala. Hem kan so cho ngunu bestone. Umyo yalang la pamu agyang ka haba ho. Lemba ho to kurkula. Myoli dule dali ho bola. Sicho segang mi kapado. Sika sicho si harchi sika paine ka sicho. Sicho segang la ka dono si ayo dali ka sicho dono hiko ke segang to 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 la dono. Hika segang mi lutana la ngunu sicho segang la lubudu. Sicho segang ke bilo ayo minimi bo siji dorjo. O semaya simi neli pin pupun nan pa semaya simi ha ala jile. Sicho segang si yasi milo bo pela hendo. O yasi milo bo tola mi tapa masu jalo pa. Sitan sema do kinyo minimi bo si kin do kinyo. Sicho segang si ronge ronge. Chochan chochan do adula. Yasi modo yasi kama alang modo neta. Donge ji ji do malao. Adu do. Tuju paka moyo. Ho murundi to ukio mi hiko ki yasi ako si ha ula ha nano ukio menano. Sega ke ngunu ka sicho segang lupla lulala hati yasi ka toko. Ho he sicho segang tai bedang ke bido. Ho tai bedang ke lalu do tai bedang henen si michi ayo tayu ka keditola. He bedang pa dotola. Ho heka hemi tai bedang la armya la he su myoro agyang line. Ho mi wata tarutaso mi ka mu aku ma pa dos jene. Tarutaso ma ala pa du tola ngunu ka abata ngunu himeo ka tone. O akha akha joe ajang joe dala. O ajang atami hime atami che soja geto la la la. O akha atang o ngunu ka Dule hinda luka, tanya sai luka, tado taki luka. Atan hiika santi atan bilo insi niikhe sanii boe. Ho pakami lutin butola duto kola hiiko ka niikhe sanii jadi. Aya eka akha atan sisi akha nyaro ku. Sarkes muduke la arum pache taru so mi pare butola arum pache okla hui do bibo bibo la arum pache le tuda bote bote la bikurcha kula. Bikin la dane hii sisi ya takile sarkes sarkes la ludoku. Bilo ngunu tachima pa nuyu sarkes. Hala kala hime atami so ka ngunu mi akhaya atan hime atami so la da. Ngunu atu kilim pa da la so kok mapa. Molu ka menenjami aya kala da to no. Himi ka kane meranta ke da melau ke. Bami melau ke. Kakar kakar kala ajinda jo bunte bunte pechalenchi so. Dane. Pechalenchi tai budan. Semo arang hala armya butola. Siika balya si bilo ano sope japa ka soko pa dote. Pechalenchi mi chahi bula sicho subu hala labi dali biala akodo. Siika sicho soku ayo lemba atan ka mio liduli atan ka yasha akun kopa dote. Siika sicho si harchi yashoku paido. Sicho sigami chahi bula ayo lapangka bulyo hopa lachi dali ho chagan lembo subu inkodo. Chagan lembo subu si ayu ho kudola ano khunu lembo akopa dote. Ho hiimi chahila kiidi armya ako harchi artnika pungko ho tangi arang hala do. Silo tangi saniya nyikuma. Tangi arang mi chahila Harti Baptist Church mi kapado. Church si niti pa kapunu ayu ho nyima sete. Bami michi lemba mi watang he siika church so anyado. Church mi chahila Harti yasi mi kapado. Harti yasi mi gyakun ko pa hala tenki ako pulala bami lemba atangka yasi tangko pa do. Pachi dali ho labi dali dabola harchi yasi mi kapado. Harchi yasi michi lemba ka lupa jao bido. Harchi yasi michi lemba atangka yasi tangko pa do. Bot sili ho sukur lapa babo ho nago hu halugira ka lemba ka sanchai ga chala ka ajupa lido. Ngunu michi lemba hotra lapa babo ho nago mi kapado. Lapa babo si ayu ho ke aba apa pop sharmi dogin geli ho ke genta gete. Molu ka rego reli so injo gala ingete. Dogin si nitamba pe gentunu la takakuso ho hu ho upyo rego modo rego regan pobo ku hu lintu pe hendo. Ho lila hala lintu. Ho hala lila la kuru rego keme rego mi re limbula hu ho lintu. Haka re so kuru boda adon keme ra pa aro don mi rikuna pi soba sana hejan limbula maitalo kompia limbula lintu. Upyo lando modo lando tu ko limbula ngunu hu lintu lingo. Ho hala lintu. Hala lila ngunu ho yach badu yach badu yach badu ka loje kom yach badu mi siala tami konyo limbula ngunu lila hu lintu tarusu kumi konyo limbula ngunu hu lintu. Tokana papenyo limbula ngunu lintu lingo. Ho himi chi hu takako so ho lapan si ngunu hunin jaka hunin khitar japa hu dokula dola sekor lapa mi in kulan in ne. Ho sekor lapa mi in la sekor bodor lapa bodor la dola hu dori bula. Ho dola la la ho lapan si mi ngunu ka Lapan si nii pape budum nii hala ka ko ho. Luko bengo kai paka doli ho. Lapan hosa a hala luko pa do. Myoko murung ho sujalo subu talaka muli ho. Lapan chala subu hi niimi hidu. Niimi rito rijalo. But pugo, pimu pugo, amu aka musa dojalo. Lapan so mukinala muko pa do. Ho Lapan si pela lala. Ho ngunu ho gembu he atlala ho. Michi atu ka duni, milo bo duni hu malanya ho akang bue bue hu lila hu lala la. Ho tamo ke hu lila la hu page la hu lala ngunu hala hu du. Hala hu lala ho aka ho ngunu Lapan mi pencha ko lala la. Ho ngunu Lapan taki pidu la hu halu taki la leke yo ya leke la bebu do la. Ho den pati boyo ngari ngelin ta kinta maki ala. Den lang kertu pela ka karjan tel kia la jahu ngunu hu himi ngunu hu ka hala ngunu melan la. Hala modu hu ke Lapan dake. Michile maso nago mana kapado. Nago si nitamba pe hala kako. Ayu ho seki tani nyi hala dulin la. Seki tani nyi, seki rudu tani rudu mi rukasala muli ho. Seki rudu turun hila tali budang ho turun hitola. Tani hela hu aya kili duma hala. Tani ka rich agyu, khemi agyu, payu agyu, liu agyu, endi agyu, lyangku agyu, dorlo agyu, sebu agyu mi ka butola. Seki budang gine. Hopa tani myoko mula ato seki mi nago gyolute. Seki mi gyolan pa hala bidin late. Putpunyi anya ho sekini chakopa buntu pe sangko pa hala. Sibidin kuka yapin pimbu ho tupermi allala sekini chakopa hala nago sido. Nago atula him ngunu bilo hu nago kumi hala ni chala ni te. Ho seka nago seka ni chani si hu bilo ngunu hu seka nago ni chani ato pija hu ni cha. Ato pija ni la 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 ato pija habao. Ato pija ka habao. Hu jarbo ni cha jarbo habao tam ni cha. Ho hu hala ka nago hu sekimi hala ni ni go. Nago si hoge bali ho, pat bali ho, ropi ko pado. Dema miu lal pali hotre nago so ra utola tukhun ko pa do. Lapan nago ka haba ho lema so babu atamala Lapan Lapan ka bulyo ho kapado. Bilo lemba ho akha babo hala achalala santi babo hala mala achate. Silo santi babo tuchakuma. Lemba miu atan atoka ode ode so bunyo bunyo pa uru milobo hepa busa busa biago ho tu chanyadu. Babo mi kalalala ode ho milobo nedu chimpadopa. Ho babo achane si hunu nu agar ka. Ho hu ane nu ka nu buju aba pa horu buju pa. Hala hu je tu nu agar ganu ani. Ho sini tama pijiru nang kale. Seka kapane jiri yamo takum pecha seri seri semo mana kapane. Ho heka jiri yamo no pelu kale. A dukun anu dar tola dumarun dar lala ho sen sapi takum pecha mi ngunu jiri yamo mi chado pa. Ho dukun koncho dumar sola la ho ngunu mi hu seka apu mi mun chabi la ja hu mun te. Ho tupu pupu nang ho nako kako chado pa kapane. Ho hu chado pa ja hu ngunu mi ahane myong chala ese hu cha ko chat ne. Ho si babo si ngunu ka hala ka kiri puni de ngina ni paka dinu. Ho malan ja hu. Ngunu Tanii atoi myoko anya adali haka babo achala hala he jigo jido jigo jido. Ho la apang ta kheneng terja, nago ta kheneng terja, babo ta kheneng terja. Miilanja mi ka ngunu ka kheneng terja heja, but pa ka kheneng terja. Siika hinge si do ado lemba pa. Ho la apang do adon si, nago do adon si, babo do adon si, lemba babo tili ja pa koda. Kheneng miilang kheneng khetre pa he do ado. Ngunu ka lemba ka he sangina ni pa lada, kagina ni pa lada, kamna ni pa. He lemba kheneng khetre pa siika miidinge si do ala do dogo. Michi atang ka lapang babo hemi kako. Michi akan lemba so lapang do, babo do, ho nago do. Ho chahi bula dule dilan duko so lapang do, babo do. Ho ayo lemba so hera lapang babo nyi do. Lapang babo si no no na do nii hala kako. Sibe ura ho do, sibe ago ho do, habi ho do, ho hau polyang ka lepa ho. Stadium arung ho tere lapang ako do. Hiika haba so pimbu lapang ta tere hera dojo neta. Lapang tere ngunu ke hem kani hedo kula. Ho sibe tere hala do la do la, lapang sete so lemba sete hem kani do la. Ngunu ke he michi atu ke hala he lapang te hem kani do. Heko tere tange ho sultan namo tas daku. Murung mo namo mus daku. Nung pana nunu bosilio ab kumanu luma sehim tere. Ho nunu mutakut kala ngunu him tere. Lu buto kula ngunu tere lapang mi tere ngunu bosuku. Ho nago yang ngunu ke hi pange konsen ya, nago ya ako konsen. Ho lapang ya ngunu ke him kan doson la. Michi lemba ka bot sulu. Sukor lapang haba ho michi atu atang ka mori lembia gan sulu. Punu hiro ganda sukor mi kakako. Nyibo mi atang ka kagi sanu, kaka sanu adi, kalopa adi. Lembo yala putpuko dojola ano kapyo diri adi do. Michi lemba ho ke mori dali dachako ho nyatu ka, yalang ka, lembiang ka atang dola migung luko sodopa kalo pugo adi dojo do. Lembo nyatu kedi armyang he ato dula dustunu. Silo ganda ka armyang mi myanti nang kula myanjo bula rant ato rambo hale. Ho barmu armyang chimimpu mi hala do. Mando ato mando yabo, dolo ato dolo yalyo, keda ato keda takar, padin ato padin tapin, biaji ato biaji morpin, ho biasan ato biasan yabian hala dojo do. Lemba ho ke more dali chali ho malim balya mi kapa chaula, malim pusaka ano hu paka dokuni mi kapa do. Lema he ago topalin tola ayu ho ke rataka saladu. Bilo siika pesabu peso. Lemba miu atang maji achuna malang menyate. Malin si nyatu akopa lila yasam patene siika nyatu ho kami japa hemu tekula lemba atku. So gyalam penyi mi kapado, chagan lemo mi kapado. Malin mi che chahila rant pesa he buro buro adidu. Rant pesa si doging ngalaka ali hoke dua bete. Rant ato hala rambo hale ho barmu armia chimimpu mi mi akha atang lukodo. Rant pesa si sati lakopa ano ayate. Une gili ho ai achilio, ami achilio. Helang gelaka une gili ho. Soke sati ala labula timaseko une muktuku. Rant mi chahila khude bo nyatu hala do. Siika nyatu so lyater pesa du. Simi nyatu pesa hala terludu. Lyater pesa hala kalunu he. Bilo awa pata more ili ho. So hangri so ingma bechoa hala lyater pasula abur mi papasala mete. Hiide bo hala ka lunii, piisa bo e buro tola hiide donii lya te kutola ka duko pa, hiika sanii mi myantina la hiide bo nyatu hala lutii. Siilo hiide bo piisa nyikuma. Ko Jisu bu agya ho, piisa bunyi ano kai pa du. Piisa sii but piisa. Nyibo melo atang mi kakinan pa ano aya do. Ko Jisu bu mi cha hila, siiso yalang kapado. Siika yalang so siiso atang mando putu hokii to jalo, pabu hokii cha jalo, yalang ho dungo bula, yalang hao pocha tola dutii. Yasang batenii, mo re inii atang siika yalang hao ho siiso mi krang kapala mutii. Hopa yalang simi siiso myantila siiso yalang hala ludu. O hi nyatu piisa, nyatu simi saro hanyang subu mi myantana la, saro hanyang nyatu ala lutii. Himi atang saro hanyang mi chimapa, o hi piitaka adunii mi tapala la, o hi nyatu hala armyantii. O hi si ngiila halu. Siika piisa bunyi mi anu ami hala akha atang lukotii. Siilo loe pa ano kai pa oho pa du. O hi piita atang siika piisa so asipu mina du. Pamu yalang si Tanii ganda hopa puro janii yalang ako. Siika yalang mi khalo ako pa armyandu. Yalang hao hokla kato kapyo supu mi kapala do. Yalang si bilo ano oho pa dula, khonhu atang ka gokun hala ka duko, khonhu mi pamu hala lulala, pamu yalang hala armyantii. Akha atang ka lukonii mi talala siilo yalang si hemkan oho kuma. Bilo ano oho laka dunii mi asang korlan la aha korlan nyi pasula, siika yalang mi pulo gune hala lukodo. Pachalang si kiidi armya. Pachalang si yalang adin dola, miyu nyima mika harkopa bardinja pa dotii. Yalang ho lyochagili ho lihi ka kapakumalinii. Mando harchaginii harchagitii. Pabu harinii harigitii. Pachalang si miyu sunii lihi sunii mika mulyi mucha kolo dapa dotii. Siika yalang hao ho dula, amila, yarula, miyu adu abinii mi, sidin sireka adu abinii mi tukopa ano aya pa dotii. Miyu nyima harglaka lili ho, siika yalang so dula, mando dak mi tai, he pabu dak mi taila, tadola myala dolo dak mi taila takopa ano aya bila dotii. Miyu lajalo pachalang ho latula miitii. Pachalang ho lala makoda, ngoya ho ada lala de makia hala lula, pachalang si khiinii akopa dotii. Tadola myan si mando putuka, dolo putuka, keda putuka lepa ho dola, hapa pa do. Sisi kako ho piro adipa kapado. Sokii amane inko iningo pa lido. Tumsekan ho, keda ho, tapin ho, padin ho, biachi ho, pampa ho, mando ho, dolo ho, ago he, ura he ho iningo pa lepa jao do. Tado lamya hiidinii si yalang mi ludo. So lamya atang, laro yalang, lamu yalang, kosi kosi dola, more inii yasang banii, tado lamya so ilyo apikopa hala, yalang atang si ano aya bila dotii. Susu bubunii atang tiire tado lamya so chala, ato ato susu mi nongkunla kakopa ano aya do. Tado lamya hokii hiira bo hila, padin nyatu hala do. Siika nyatu si akan keda ka bupu ho do. Padin nyatu si hema kopa, pampan hokii, ngijan hokii, padin tuma hokii, rabu sigan hokii, ho rachi hokii yasang bali ho, siika padin nyatu so Padin lemya so hemo chab kula intku. Padin nyatu hoke iche tohi kula bia chilen chindo. Bia chilen chinsi yapin hilan dola kato kabyo. Sebe mi kapado, segya mi kapado, hao polya mi katpala kapado. Akha atang ka loko kunu. Biachi ato morpin hala, biachi morpin hala dutu. Khalo pa miamu kula seloloi pado. Biachi lenchi ho dala pampa mi kapado, padin tuma mi kapado, ngejang mi kapado, akang keda mi kapalado, tapin putu mi kapalado, ho dolo mi kapalado. Biachi lenchi hokla tola dola labi dali ho rabu segang la ngejang yasni ka padin selaka pai ko do. Lachi dali ho ura he yasi pai do. Lachi labi segang inemi kajo hi bela tola biachi lensi ano khunu japa do. Michi ganda ho lampu aya ako do. Simi ra ko lampu hala armyan do. Dolo putuka lidi ho do. Biachi lenchi ho dala ura he segami kapo bola sika lampu mi kapado. Yala lampu mudo hua mapa anu aya pa dobila miu midi hinge hapa bula imila dopa dobido. Biachi lenchi ka lidi jao si ako do. So ngejang yesika, rabu yesika, ho ura he yesika padin siko do. Sokla yasi taro pa inkula biachi aji, sube aji, ho tojo tojo tola suro sango loi pa tope do. Biachi hokla limukula sube lemba hu do. Bilo ku inde myodola aji apyo mitre sube, segya, biachi biasanda liho abu bula lemba hoku inte. Sube mitre lemba akopa dopa dua bula selo kako sube hotre ago sube, ura sube hala do. Ho michi atu atangka duko kako ho sebe lapang hala do, habiu hala do, hau ponya ikhapa dotu. Ho duko atang au dojo neta. Tanu supun so putu puro halumi kakako ho dolo mando nyimi khudo. Dolo mando nyimi luli ho khalo pa mela dolo ato mando ato mi lutanang kula dolo yalyo mando yabo hala anu ami pa ludo. Michi kisi dolo mando kontuma pa keda luka, tapin luka, pampan luka, ho biachi luka aupa putu khalo adi dojo do. Michi lemba hoku mando chali ho supunga nami katpa la kapado. Mando ka put pulyan jao si akodola su subu ka yes tangkung akopa do. Sika si simi parimpabu hala armyandu. Tachenu mando si hala tere armyandu. Parimpabu so kako si rije tami raro padu. Bagari nyodu. Ho mima du yola yasimi kapado. Parimpabu si kako ago miu atangka kakera kopa anu ayado. Putpache ho kaboli ho dolo putumi kapado. Dolo polyan so chako mudo puko mi kapado. Mudo puko si dolo yalyoka si sukun hala akha atangka lukukunu. Mudo puko si pakapa dola mudo abuli ho yasire ala sukun hilyan dodu. Lesin port kane urampa yasire adu. Halyanganda hoku parimpeta atan myodu ho chala mudo puko so adu hala lukodo. Mudo humalio pakasi pitampa dosdo. Dolo ka pache ho keda putu do. Khalo armya ho keda mi keda takar hala ludu. Keda putso takolaro yala ako huda kela dola ado ho ke kako Suptapu ako dopa kado. Yalami takar bumer hala armendu. Keda mi bohila tapin putu do. Tapin putu mi kalo armen ho padin tapin hala miandu. Tapin putu mi uraya ho pampam putu do. More ganda mika akha atangka loko kunu hii. Michi atangka padin tapin, ra chiruji, segya gyoha, pai amu, halyan segan, loda, gorbu, ruko kujan, kalu more, tautube, suro sango, tarutaya, ho dojo neta. Michi ganda ho, mando putu ho, pamu yalan hala, supu miu luko sudo. Mando so jala, miu atan, pamu yalan mi kaka nyado. Miji migun hotre, pamu yalan si ano kaipa dola. Kalo akopa dola. Yalan puru akopa miang budo. Pamu yalan ka miji migun si niitampa pedone hala ngunu ate dule taloko ala takahate. Dusu tu. So ngoyan si mota ato konala. Ngiika mihita aji ne nunu nunu na anu atasi. Ngunu optalo silo ika himi ata ika dralo nyanda pamu yalan mi tagi koda ngunu luko sana gemala. Helala ndemi pamu yalan ka pego mi gonge tagi adu pala cho adu ne. Himi tagi pakoda di ho luko sto lulugo ngunu mi ami amata. Pos hari mi atan pamu yalan ka duo komi. Ngiika atan luka abajawo luka. Ngiika atan atad luka atan bujoko luka ami aban sancha pachan. O ngiika atan malanja mi luko la. Ngunu ka pos hari mi atan luko ne lugo. Emi luko sto lo lugo. Ho pamu yalan nem kane ohola duti yu a. Ho ami aba tangka o luko lu sikun ho. Heka ara pesaka tu tu hengkane pa ohola hu dus tu lo berumi o. Ami bela ho du tene. Peci mi ami bela ka du tene oho la hu du go du tene. Ho kong hua si edi hu bumi kula ka du go du sini si. Du go hala du la la la. Aka tangka ami awa tangka luko konis jo hala du la la du go. Ho hala du kele. Ho hu char dori ni pabio pasulala. Asang korlanya a korlanya pabio pasulala ho hu. Ho doji ya hu butola. Tuglo bone. Hala cholu sina luko. Optalo no yahu pamu yalan do lalu nene. He doje sut do a. Yahu terhe do tola doje ne si him he do kinen la. Molu he tubi mi mapa. Ya pun pa kod la la. Hala hela he tubi mapa atan kale himi. Him tela aji aro adi mawala tari tari adi kuawala. Molu yahu mi hu labu kula a. La kula ko ka o. Hemi labu kula hu intu kucho. Sisi alo pa hu yahu pakorka. Ho donu la non kadra bad onu no pep ka kordo yahu ta kordo la chik kordo hada kala kamukunu hala ne matnu. Ho pamu yalan mi kaka tuleji so him kontu tu sema pa pamu yalan kontu sema pa pengu munyo malami atu talo ma iwa pengu munyo malami tu talo la la la. Hetre hari ami bela dutu hala du na aka atang ngunu mi he pop san mi atang ngunu mi luko ne kulugo. Optalo silo pamu yalan simi supung si pamu yalan hem gande pero do tapala do ne. Nyimu ya pa atang pamu yalan adin kacha nyala do ne. Pamu yalan sisi nem gande pa pero la ohola na dorane. Sister ne kako udah malam bibar do oho ya doran cho babokan doran cho ka bupokol kako adao. He kadula ho amireng je kacha doran bupokol kako adao kala kacha doran. Ho nyimu yapa chala. Ho hanyami atamalang kacha pachala. Kala he pamialang kula. Pura tumi tu jala chutu tu dos tu sonu. Ho jabio taka ho. Ho aji mene mi. Mi da anu le pa kekala. Kedonu ho. Ho aji mene mu male pa. Heke meteku hete heke pagar tuku heke pagar mana heke munya mana tuku. Hala himi kapado pela kago. Ho heka pamialang kula. Bilo. He kapane mi. He tula hangu mi nit nit pura kapado. O hari pura kapado, belami kapado, tanya mi nit nit kapado pura. O donyang ko jim tatu tage mi, ngunu mi siba mi mi. Himi sonu le pa kapala ho, konga anyi le pa kekala. Ho he hala he kado. Ho hanyini mi hek litkula kapado. Pagar pani hek patkula kapado. Heko kala tali en pini mi hu pija to kupi mana hala kado kago pamiana kula adi. Hoka kalo la ke kasini. Ho pamiana kula o he kapane mi. He bilo ho echeche. Ho pabio rebio achadola. He las pas la adi. La la mes las la adi. Hala ka dojo uini maka buso. Pamuyana ya chala. Ngunumi kaka. Ho ichika mami atumi chi atumi ka. Debongan mi ka payale ya tajo. Hukok la chala ya magu kokolao. Magu ko ya pamuyana si magu kia. Nyima ba joa. Mana no hen to ala hu. Hala ya tonser la. He tola tone pamuyana okla dola ya. Aro konchi chada bala pamuyana okla dola. Aro koncho hadiachio. Maham kani siya sil kasan ajila kapaya damane udela kapamane. Hangu udem kapama, hari udem kapama, jiro dajim kapama. Ho duta udem kapata puram ya putangun ka udem mana puram ya putal to nesi. Ho hu yas pa di kala kason. Ho dan chaj koson hosne. Hu kadra kula. Ho pamyana kala bilo uini maka. Uini ma buso kata. Ngunu ki michile ma uini ma buso bamita harage. Ho hejado ta te ngunu ko adi ya ke yagen a. Ayo. Ngunu ki michile ma adi. Optalo herapa kili takali pamyalan si no no na yalan puro puro atan gito kula dokune. Ho laru yalan hote yalan heka atan pamyalan jijia hemi ngunu takana lagi a. Ami abangko kita gitu pala takaline. Haka yalan laru yalan ka gi ini si haka yalan lakulo. Ho hoter dajo ka gi ini hoter majil dune. Ho dalika hera gun dalika yalan gi ini adi pamyalan ka yalan aji lakulo. Ho hanya atanaka haka bijita ka yalan atre oda bat ka bijita ka yalan atre haka yalan adi lakulo. Ho he hoter te maji padotne laru te mak padotne pamyalan ka deri lakulo dotne pamyalan ka deri ho kontu domata pa ho ko lantin le nuna gitne haka yalan o. Pamyalan mi no hem kane ngunu mi abje loko buru hemi lulaya paru sagidoran pia. Ngunu haka bining kiri ilio he pamyalan chongun kaja jakun sen a. He bining kiri ilio pamyalan ja samalan kaja jakun sukula. Ho dula ai he cha mana kelala ho chongun he pamyalan kaja jakun he cha tu doku. Hala lusula ho chongun ayo ngunu michia tu he so jatra janso jatra tajanso inso akang abur palimbala jatra pigla ngun irila a. Hala che inso he pamyalan he ho hala siko. Michi lemba ho ui talo hala ano baro pa kone du. Talo bun ato ate michi tani takarko ala. Talo kapugomi takahala. Tagkele talo kapugomi luko. Atakar michi lemba so ui talo ano baro pa bare do halu luko dunu. Heka ui talo mi neka ude so budu ne. So buje dumpo. Docho ngi ko a, Doji Sorocho ke. Ho, no ka kata ya na. Ngo aki kakin so a. Sicho, ngi do na. Si bilo ja kun ke kolok ja ke kun ke dodo ke ga ane aba Pinii a. Ho si ngunu nok la ti ching kuma. Ui talo la ngunu ka tachine anmian. Jai talo la anmian do. Ngunu ala anmian do. Ho simi, ho niipu go, hiika ado kayo la hengkele ngunu ka himyo katon simi, kone abi ka murumu ni jua jo kuna. Aka jo bula a, bami mala jo bu, murumu jo. Ho ngunu henko jo bila, siliko aba jo bila, ane jo bila done. Ho ngunu ka mudu ya te ngunu henko jo to. Ate takar ka lukunii, ui talo mi murum mulyo, murum punyi rugula. Himi ata, yapa ata, talo mi jobtala, ayo imma talo danjo bila miitii. Punyi rugu binii hiidunii si, subta alyo, nyahii ata subusu mi, supun hadu. Nyahii ata ka gujugu mi, murum ude ho atudu. Ho yo ka abu dos linii, hiika ata mi yasi amu likenen la hala. Ayo ka kalya bila miinii mi, murum punyi rugudu hala ludu. Ui talo mi molu, pulo mi ka tatu an lyo hotre, dan nala, dan piananto hala lukodo. Ho kamo mon pa ka pulo mi tatu an butola. Pulo mi cho tatu an, danyi mi mampa. Pulo mi, pulo huto mapa, pulo harbian do jao. Bang do lanchang kri do pa ja, ho ji kun do pa ja, kamyo mulikula. Ho dane dane dan kela ngunu, ho pulo pa dan pa lo a. Ayo ngunu imi kuma danku. Hiika ma ja dan. Ho to ngunu dan tala ka dan to, hiika danyi pulo mi ngunu tatu an yo. Ho ngwa pu go, ngwa si ka ama pa ngunu, ho si mi ude buj pasu. Busu ta murumu ja ngunu. Ho tatu mu ja ka he mi ngunu, ho kanan pala. Hala cho ayok dot ne. Kolok do cha bane sisi jalo pa ngunu ke ko sisi ra do a. He ala ke, he aba bine. Ane bine. Ngunu dule ati talo ka luko nimi tako. Bulyang ka lingko si. Miyu lintu myodu ho. Sango hago. Kolyung kolo. Upyo ui. Midin khe dula. Bulyang mi yarlintu. Bulyang mi no dulyang lulyang pa duto te a hala lutu. Hiika myodu ho ke. Lugo bengo. Dulyang lulyang mi lubi kula. Bulyang duri butu. Silo bulyang hala, Tanii supung ka lemba lemba ho dunya du. Ngunu michi lemba ho tere, bulyang du. Ngunu ka lemba so ke bulyang dutunii si. Ngiika chindu pa chiribula bulyang ngiika chinii okla ngo luko teli ayo hu dutuku hiika mi ngo chinchi lakuma. Ngiika chinchi nii okla, nii okna chiribudo nii hokla ke luko tani. Dule jarjo, dule pa, ngiika chinii ok duritu. Ho jarjo mi dusila tamu dutu, tamka habao silo laji du. Ho dilampa, dilanana dutu, ho nana habao, dilan bakhan dutu, bakhan habao, silo dilan tabin du. Ho michi randa bida, michi bida dutu. Ho bida habao randa dutu. Randa habao silo kobin du. Ngunu michi lemba ke bulyang hinge suke akha bulyang pa dustunii. Ho bulyang si abaka sene oho dusi dusi la silo jalo pa hiila dula do. Ho siika duna tansi mol ka o atan tere pujo da dusi la he dune do. Ho niti pa yapa bulyang la ngunu ko Bilo Tonge molu miilintii miitii ludo. Hiika miinii si ayo Kojin Lanya mi kone pa miitii. Michi Tani Tade mi kone pa miitii. Ho Tanya Uja Tanii mi molu hinge mi hiiko pulyang pa miitii. Molu siilo dupe la dukuma. Ho dungote la molu opaneku ludo. Ho siilo ka dunii siika midin hinge suke michio pulyang dus dunii. Ho ka oho atan tiire pujo da molu pulyang dusi kendo. Ho molu ka pulyang ka lemba gra pa niina miitiinii ngo ega yalu chichin lula lutii la ngo ngiiko da jokla pulyang tami hala hii chimpama niimpa luko da molu ka dui kuso gamra dukula la ho molu pulyang ta ano lula komo pa litiiku. Pulyang ka haba ho, Tanii ka lemba lemba ho, gora hala mala dudu. Gora si tiire, ayu ho ke ducha bula. Siilo loe, lemba ako abi ho, dunya du. Gora dunii si, niimpa pe dunii si hala kako. Gora si, ui miyu rilyang mi ralyang nii pa hala, lemba ho dudu. Ui rilyang si, lemba ho, doli sarin ama dopa, miili mui miima dopa. Yesi yamu mi, lemba ho lima dopa hala ka miinii mi ui rilyang radu, hiidu. Myodu myodu ho, lemba ho, su myoro mi gyubila. Mando ui mi gyubila. Muchu mi miibila. Lemba mi lyanii gonii pa hala, gora atan miidu. Myodu ho, yapun ui mi tiire miibila. Ent pulo ho, ent piamaran pa, tari taro mi miima yapa hala, yapun ui mi miibidu. Lemba so ka ui miili ho, ude penge abi ho ke rikha kha bula, pakpa chumya bula, ui miinantii. Hala miila molu, lemba tami, ano aya sangtii. Dule pilya gora ngiika chinong kla dutupa dutii. Hiika haba so, dule talang ke gora dusitii. Talang ka nyikumao, dule rambo dusitii. Dule rambo ka nyikumao, dilang rambo dusitii. Dilang rambo ka nyikumao, michi bakhan, pusang bakhan dusitii. Siilo gora atan nyikuma, o sineku, o nitipa gora dusar kunu tiire sisi nyima. Pulyang gora si hulo da paka dogin geli ho ka genta giinii. Sinyang siilo nitipa hanya akula, surkara hala dulin kula, Tanii ganda so panchayat raj hala miibitokula. Lemba ka diigo lugo, sanchai ga chadiri atami, panchayat lubikula, miibikula doku. Pulyang ka diigo lugo hii, tomo yaya, tomo yaya lidoku. Michi lemba so tiire, panchayat mi dokene kula, surkara mi kachigiinii, inchigiinii, sangya giinii pa, ingiinii pyolo pa hala miichala, gram member ho ke miiri bula, ASM loi pa miicha sitii. Anchal Samiti member hii, lemba ho pa leader pa lisdon. Ho pa michi ho pa, ASM musli ho ka, dutigiinii. Michi lalyang talo, dut japa, anchalik dutii. Lalyang talo, dutu japa, anchalik pa dutii. Hiika haba so, pusang bakhan mo dusitii. Hiika haba so, khambo tatang dutii. Hiika haba pa, Tanyang Uja Tanii dutii. Hiika haba pa, michi chara tama. 1992 anya ho, delimitation hala miila, panchayat ho, ingi miigiinii mi, abu ya dopa miila, lemba so midi anye he mi, ASM dopa miitii. Hiika miili so, michi chada tama, hiirapa dutii. Ho anye niipa, michi ayo ho pa, dusu gyut mali dutii. Hiika myodu ho, sebe ho tiire anchalik ako du. Michi tamo dole sebe pa, anchalik pa du. 1992 hokla, 2002 loi pa, panchayat mi hang mug mui kumpa dotii. 2002 anya so, hiira, delimitation miila, michi lemba so, midin pulye he mi, anchalik samiti member pa miichatii. Michi akang pa anye. Michi ayo pa anye. Hiika atang hii michi akang ho aba subo urupa michi dole tadu. Ho ati urupa michi richo. Dule dilang pa uja tajo aja nyim reservation pa dotola ayo pa michi abi gambo dote. Hiika myodu ho dubo hija jila segment hii 50 sil kune. Dubo dali ho pahala michi atu hoke michi tana sala ZPM mi du bila mate. 2007 election ho ayo hoke michi tadi anya. Dule dilang pa dilang tabi. Silang sobo urupa michi yapa. Ati urupa michi taro anya. 2012 hotre michi lema so ASM pulye mucha. Hiika duna atang michi tadi anya ayo pa dilang tabi, dule dilang pa michi yapa, chilang subu urupa michi taro anya ati urupa du. Surkara ka mubine panchayat ka haba ho ngunu gaonbura hala lemba lemba so kapado. Gaonbura hununsi ngunu pa koda lemba akha hala ka lusanimi ludo. Molu surkara ka miu pa dula lemba miu nyika surkara nyika pungo lunu pa dudu. Yalu chichi luwo bengo dojalo pa gaonbura hii lubikula ayu hoka bulyang ka lugo bengo lunu atang hii ichi yakula lidoku. Gaonbura ka tanu hoka anu si 1944-45 anya ho atu. Hiika anya ho Dr. Hemendro tanu ho abila gaonbura mi mubitu. Michi lemba hotra gaonbura mutu. Ho silo lo epatu. Nii anya ho, hiika anya mi ngo lula kema ngunu ka michi hopa gaonbura dutupa dutunii michi apu bakhan khambo hala ngunu bakhan la akha bakhan la ludo, apu bakhan dutu japa michi lemba pa surkara momi atutu. Ho hiika aimpa mane myodu ho bamiyo ke tamoru do nyi tanya homi nyite gaonbura pa mane hii dutu. Hogla molu mika pas ka mutu boja kla kakakele bunya tangka nigo lugo lunun si che lula kuma pa. Ho gaonbura ya da kula lala administration si nigo lugo mi lubi kula. Hala silo jalo pa mane dua kula doku. Ho hiika hao silo ada mane panchayat duling kula lala. Ho hiika nigo lugo mi molu mula lukula. Ho bulyang ke che ka tomo ya tomo ya kula nigo lugo si molu lula kuma pa. Hala silo jalo pa. Gaonbura pa dule ruja, michi habung, michi takar, dule talo ho gaonburi pa dusu ya pya ho michi tari ampi du. Michi lemba si akung michi ka oho asi dusi dusi duling kunii. Silo ano kai pa kapado. Lemba gira ka hata chanu si lembo sa ho ke dori bula ude bunu yes tangko. Ho lemba huto ya pa halaka eltri solunu atami kako. Niti niti diri chanu mi kapala lemba hii ano hata chaje do. Silo hayang chak kliada henju hemyo buju bumyo ano lyugunumi michi lemba so kapado. Michi atang ka bilo lemo mi kako michi myoko hala rant pasadu ko pa ila biachi tote. Chaga lemo pa ila silo suko lini la dote. Ho lanta lena dote. Lanta lena to marampa leu batin dote. Nenchi rego hopa bamin boli ho subu uche pa riri tami adi manti tola dote. Halyan chala ka lemo taro muriliko. Lema hotre lemo mi khuro kula baminda liho ke nginya akho lenda mika muro liho. Haso haso michi lema loipa lemo taro ate. Michi nyika madanta ke nyika pungko hotre. Lembo tanyo la dote. Haso haso taro mula. 2002 ho gari paji harla dokpa mupete. Silo ni tija paka lembo punu hu. Arambo hokla. Halya lembo loi pa limpe dopa. Michi lenda hala putu. Sika lembo si bilo ayu ka. Lanta lembo bilyo ho pa mula. Ago loi khope linte. Lemba so sugu suko jebi ila don mitra. Sigan sile mitra. Yalan hoke, cement hoke. Arle dopa sulkara he muipkula. Silo ano dupe dopa mutu. Inka ngunu ka michile akan lemba ke chabla ayo nyika pungko si. Ano baja pa dona. Hemi lenchi, pecha lenchi la armian la bilo. Sisi ya he hajan cha kele cement malam pulu bito kula dos do kuno. Bilo abia haka ko chabla. Ho lata pelu penjo bala. Yalan jo lo jo bala. Hala sene chala dos nene. Sinyan selo ya di he hajan ichi cha kele lemo mite impyo chan chan. Mo bito kula doku. Development mika gonge luko pa mudone panchayat under sote anya NREGA scheme hala dola. Ngunu michika lyuga hemile pa talai mobila mute. Ho dule ka lyuga mite lenda sa ak pyo dopa footpath mobite. Ho tanya dusu kemitre mobite, dilang kemitre mobite. Gyampe do hala mularuk mi silo lyugan lepa hala mobite. Ho rapa kili development mi si anya anya o poi poi muri muri la ronge pa mula makela government si himi atangka sando ne tampa mula ngunu secho segami pubite. Ho tuna segami pubite. Hela pujo bila hala mute. Lembo sa haba hoke uti buny bumyo sanchane hutra. Chayang bula chado. Bilo ka ketin ude hoke chabula. Silo RCC ude loipa lemba hodo. O ayu ayu ude atang si ketin ude adin dote. Ketin ude ke dolala. O pata ude dote. Pata ude dolala. Ra yamyo ke ne pahu ude la. O chega don pa nebo rapa kili pusa santa santa ude done. O silo aloso mularo tina adin ke mukula RC adin mubudo. Ayu hoka kamo muya lemba. Ayo injalo sati mul konte biohu. Silo sulkara hu huto mu bila. L3 sol bila. Silo lemba si ano huto mulo do. Bilo tanigana so L3 nyimarampa. Bami mi chinyimi kapeja pa L3 bite. Tanyang potu school so generator poi butula. Sanje tuli dijola. Lemba lo dilalala. Dachan taru hoke solalala. Bolu palalala. Alin alin so parhubila mute. Kami so dachan tuli di kulala. Haidel hoke L3 solibitku. Silo lemba so kako solar light hala. Danyi benu hoke gyakun lala. Ayo ho lemba mi biohudo pa doku. 2013 soda se michi mi ma solar light bunyato la bitela. Tanu o mularu ko nyimaram pa ngunu michi o tachi ada kaka do pa solar light subsidy pa bilala. Hanya nem pa lo tanu tanu pa ko da ngunu mi aro se aro japa hengkino ngunu mi bipyo japa bilala. Michi mi pa lube. O hemi ne tampa yu modo ne ala ka kiliang kele. Danyok la ato ato mo charge musla. Alion danyi ada neku biodo pa hala lila. Hitampa hela silo. Lemba ka hata chanu kako. Yes lingko deri. O yes tangko paka mulyang muda bunumi. Kako yes utra ayado pakado. Yes pugomi kako. Michi lemba si yes hengma. Michi lemba ho harchi yes secho hala. Ayo lemba sodo tiina ye sicho hala dotii. Tiina sicho hii anu ayala michi lemba hii hakra hadopa dotii. Bilo Indira Gandhi ka jilo ho ka chali ho akan lemba ho sukun hala yes tenki kaipa poi pubitii siilo loipa do. Siilo hiirapa sulu neng punso yes tenki anu kaipa central government scheme hokii hala putola do. Siika tenki si yes ka chomoi pa ka anu malami daru miilala lemba mi tando pa miibitii. Tenki pulala ho subu miilanru ho platform pulalala yaso bila. Ho ude ude miilan bunambo ka dari yaso ke solubu nyato la. Hiila sobila sislepa. Hiila yasi mi te miitola do. O sicho si jalo ngunu ma ayu buju mi busa. Hala sicho mi te si jalo miilanru akun la. Government development miibisu jalo miido huji palio. Ho rong miilo mori yasi block la lilio. Pipe mol ka miilyama da bila malio. Sicho adin hakun jala. Aya japa. Hiila solila sisle do. Lemba ka miji migung mi siika documentary so hamgan loi kaking buli. Lemba sabar bannu miu dulingko Botsli, More Ganda, Ganda Sukor ka miji migung, lemba ka buj bumio. No no ganda dola. Sebe ho hau ponya atan. Jije paje michi lemba si miji migung luko sanula. Lemba doj domyo he au pa doje do. Lemba ka sabar barko si akun rade bemi. Mo ka ganda so ka miwala ka an janya ka sutaru mi paru hako. Aba sere ka miolota so mi paho hako. Lemba duko linje do. Halugura lingko si aba michi biomi. Mo ka diri hulo holingko halu tongo he. Michi, Dule, Dila, Tanya, ho dusuka lingko. Ato ato ka aba bakun hala dusikula. Do hana, tadorade, kojin hira, mitan rebia hala duko. Hamkan loe kako. Lemba si anu aya sanchala. Hamkane hata chasudo. Henti muli. Mula hu anu pia biula. Abang pia biula. Hengi hengi ayudo done do hala hendo.